Ibiri nenusu Chiamugaso na Evelyn Osero. Inyora obo chenu buo mobero na buo obonda bwao. Ndizi TV Ubwansu Bwomogusi. Umurobiri ukubwatia nigo bekirwe igoro y'imyaka 13 naigo abarinse y'imyaka iyo nigo barinse ya morokerio ya Bible. Otter Studios. Michi. Again, take your mate. Igana, Kashi, again, Kashi again. Chile, do you know Nanda Chile squeeze ya Pantono? Cross, where she did a chance. My temper cross. You said in the video, got to get me as okay. I was not in the day. Now, to a better night town. Tiana Coli. Omontas, a redia de cargo de Chiribu come. I don't sell the Chiribu san. Get I would ready. A corachiri, which of a chiri good is. Yeah? I ran carrying Tora by the way to Chacos. Nobody knew money. They got a dollar with that. I'm now going to get out and I was going to Jacobiano to Coronado Union in Juna Hotel. And go quite a sack for the mansion. Don't have been paying because of call. Aqui? Que, sabe? Na, que hora me chagi? Na que ango? Biano na kona sabe? Biano. Ango na que hora biega? Anti na que bom? Biano. Na área eu gostava, não conheço carinho que ego, não gosto nem de ganhar o seu socorro aqui. Ele de Cairo, te bate sky. Ele de Cairo. Mami não ancha waso kan. Ngole ele de Cairo no bagaco. Na que se não mais mama, corre visi sky. Ni mai tai bono ni mo understand it. Sara guteba. Ngati tanyo korora nyoma chandi tebuneye. Andara kuntebe nyinari kunyara on igorire byasara edinde tinku na gusaba chibeso kororo kogechugu. Ingosa bachibeso. Heke bangiye kimata ngago advising yamaze kodaka yeze. Ngango igorere ebyasara agoteba ngati okwerore singinchu konyorete obwarimu emetie nyitisa yeyo kotete bono nyomo akiotete nyomo mukungo magawo akiontige bono emetie nyitisa nche nabo nkoina no rekero ntetendete meidi gae gokonye oyimukane musubati muno yogo kwana ngiatete kobekera parali orasinyukore ni chenjirende akobeke metande go Gesare gesa eretari ngati aro mobe agoteba ngati nande no eno osoro osoro agoteba ngati tanche tie style mo ayo bwate gasira taranyitwara ngikerenta namne ikikira agoteba akiti agoteba kirenta ni tata ko iromo ngole kameyo to goteba ngane kirenta na komete tata nande na banchete ono gaki igota tata nganjiti taka kitari gona kwana niki wakwana na kwana mwenzi napo murabe ba tata Kyoko iromo nugoriga noje ngatogukwana I'm in a very good mood na somire era abana betire manya gochaga ngote mande gukwana naye ora magosa aho na goteba naki akikore gotiga tukongita mono kera ritu kombono na boni go mugongo ne tindi kunyara kunonye no gukore gasi gwa kwarara sukungaka sawa ngaintara kwa kanjakero Ononta que ton promise. Itukorinde lyonsi togwetanaga. Ende nago kuna keiga keigo. Tobasa gotirimo kamusoro. Tobasa komenya gocho. Na ndi maso kwigokura.
tena omorembe otagete yani omorembe ntagete no ori yani omorembe otari goitu tari ng'a ngoitu ginkirete inche nanya gocha muna ebarimo ngotebi ng'a raranse ngwake ote naye gocha kwanya gonkurera ng'aki ng'ake nakomisiri ase amagoso ogokora ndachaga muna nachiriga nagwakire baba twigwananire riko kumwirerero ngori eyu echaine rerete amosigari okorora na 50 mbegete mesa inse iga seisakarania mesa inse wenda ogora omogati omoirere echae gose naende nabo okorora esukari ere ekabati obekere ngori eyu ng'a yanywereire omoirere bionsi anywe echae na omogati amaye konywera ngori tiga moirere kwanza anywe chai sai no mogati alafu ngori anywe lunch kiagera mwiri squeeze sokoro tanchi tibukuma na mama na barobe bakumobirire sukuma bari kumobekera no mafuta at least anywe ngori lunch wa mami no nero bono kende ngio turakora agenda bekere ngori esukari oiye besa wende ni chai eyu omoirere alafu nabo koira na sawa ogokora kororo wetere gonte ninga kitato agenda wa yani yana kubuli bomo kakuli atagosera muntu tiana arakubuli mate nagenda nganyora chisani igali lina gumwakona chitama na busana lakini bona atigete ndagerenge mama na gwari gabo tinachi ko test kumbe ibe na mafuta atabu ate aberereti kwani ngiatete mugakonda kungiatete kurwasana yani okay bona ndo turate mbabwate sababu yuko tuangana kutiotereri bona mugakondi tatumu abo yani tiangote umete sabiri na afadhali asemo abo oyo no mongino oyo mama abo no muise ko yo mwana uri karioka alafu bona akitari bobe ndiye runtu bana era aroki nona etiga ya bandi na erengera lingi togora tia cross trade echo tumanya ningi te wabekesa na bekere sawa motire mbokeri nande kwabeka asino kemusigete yeri ta musigiate plus rende bono ntori kwamini bantu mugakoli no muororo sawa nande kwara mugori go sigento kirata kitakora rwa motara otote sawa bono ogoro mugatire ndo oyo brown to goro sweet ai mwana ai nkiokolera baba nkiokolera baba kwa misiri gaki nonda omogaka nora tokorera ebintu bikembura na kare atule iga make sure nga matobe talia akibona matobe na kingo ngokora tato kabiga nande mbura gieko amkalire na nyoma tumukungu mo ngai na ore to kunyara kwere liye chenchi abana ngotambukio le che school boro ngene banga no yomo na be jirani abango na bugwe kanta gete ngai ndi bombe tutageti ukoira ni school ngwara ni nkikera otorali ndo sapa yake chise jirendo tilira ya jira omena natete korosi no bukima omena tindi koli ngo twaro muika botuko bwaki nekino maete and these are the mistakes at the end of the day rosi ngamina very good mood kwale botio keka nyama tikora ba wanchuga tokotio keka nyama ande dio karango beka tungo iga alipo tebia ga bikuina wale benura oro bali badali ko ngakani bako ja kojwero ngoli kairo motere motero na ko beko bokibo boge bakongente motero go tirimboki potara takuna ya wasa kabo ya jaituka moro kiange bitonge very nice lakini bono na kwa iburo mugako itari kwa bundagerengia bono nabo kali tokorosi twarange bisabiri twamomwire mater bona ba nyore nda no korosi ndagera kira ritu kote bino nyati chine batu ba korosi ndagera ba baragata kira ritu koneba na bana bamwirera iriru na bara iriru ni sinyonto munda sinyonto ko se uyungwa wari no ni sunje bona achakire ko ba afadhali no ni rungori yu natigirirwo ko basabiri atene eroros usaigo nari guti bago chando mugako ndi miaka yere abara kini kerubo ndiye ndiche limonyo genda mata ali moyo nde mwa toende bujali yentangani nere ga enkoro ya kabere akobekera no juli tumbe kabisa igo to kotibe kaka tungu gatio kana ndi wali chidirisa chonsi asa
baba konye kubwatana nga ngagesale nosoro bwe n'abasubaji babiri bamenye nyomba bagaji alphabet leta kiriye ku osenero b alafu nchona ontenga ndu mwana oru matebi kana no basanu no sambu no nyugunyu no isuguzu borogo okana izi ayegedege sawa tiganda ararogoroga yalo sia mauliga etaratu sawa ndi kwe mukatara gotebi ari gwetari machiko wewe tara gojumate aya ni bintu na ati akonya kuimuka kongiti moshane no mukungu kai Danya da gore gas. Na ndi mo de mangana. Ndoko ikaransa kurumambi paka marako bosoro cyo nsabe kitoko yaki. Neba to kurusia ndagera mugondo ngwetereri uri nari gikibesa. Oro gukwana ko kana sabiri ara igwacha goncha. Genda tari kuguchaya sabiri no mwana umupore usigeta abantu. Tange ege tanga mwisiko yo mwabondo uyu. Kana masigani kwa chito ko itu asichi. Chama to kuruba. Mambi. Na chiopi ni. Kwa 20. Karusa gaki chengo ngodo sio. Nane ga kana ka. Kibana. Na waitire simi gotori koimoku. Ya. Ilikuwa ngakira badi customer nabo tuchitone medana noro checha. Ndakia ina nyo ruga nandi kuno mbona rukurwa ki customer chante nenire. Lakini singo chokwa ngakira simi. Lakini amunyokeri. Anyway, na tengo to town onde tare sokuru ya neri yogo. Igal Jackson chemistry no methodor. Usinyali. Oh, nakamanya ekyo mugako yo era ndapo cyari ekirega ndito umenya ko ronde tari yoga tari amiine alafu mayakwirana kwani gwita bobe tari ya neri sokuru yani kwanya nkoro yani asali kiro moyo ngo nyosali kire ntembu yani wa ndito kwa 400 gete chira na ndito kwa 400 chira onge 400 inche gete chiri yogo ya mina wata meine Baite china ndembate mine chira. Wate chiga. Ono chibese icho. Nabo kuntuma na chiro chelyo. Sawa ne, ndo tariyo. Ochedende bwangu. Ngochande. Kamati. Karibu akipoti ngokurendera macho ne vitu nari kusibia. Wono kari kusibia bintu. Wono usina chinsa na chechi. Wono. Akinyi weto kona gochanda umwana ominto. Uchanda umwana omino. Igotora tebe ngoyo ndi tata igora tete kongita. Igora minyo giti no mote no mbone gatinyi. Ano tagwage tipiga. Ayumwanjuwe gatasini kia Ndizi TV na bogo tubuate witera senjera y'omutandao ya www.ndizitv.net ili kutuligirelia na wigo usonche mirubiri yeto chinse 24
nyoranga na bogusunja gwetera sesimi yao ya koboko laptop smart tv elio wegokie Ndizi TV obwanso bw'omugusi. Ota Studios. Michini. Egente kyo mete igana ga kashina kenda. Chire dio ndito nande chire dio squeeze ya bantu bono. Koros ba chire dio gara chianza. Mate mbari koros. Esare ndedi dugotegemea azuki. Ndabona zina kinere bitanga no bore mwe. Na tu abera na etauni. Tigana kuguri. Omonda eredi sare kagorete chiribu 10. Aroseli chiribu sana. Ngia tagorere redi. Ekora chiribu chiro baka chiri gudi. Ayerenga gigintura akore by the way tuchakorosa. Bano bore mwe ni manyete digata chitara ko chitata buna mugondo ri kitara na bura sangi to ko gana to kore na tunyuna ni nyanyi juna gotera. Ango koire to chake kore manchendo chebinte imbiri gotoko. Waki Ke sabe? Na kiore mechagi. Na kiango. Ndiani na kwa sabe? Ndiani. Ango na kiore biega. Anti na kibon mbiyande nare yangu saba nonkonye skari nkeigo ngo nere gana ro seso ko lakini ereri kairo te bat sky ereri kairo mami no ancha kwasoka ni ngore ereri kairo ro bugako na kisino maite mama kore bisi sky ni maita bono ni mo understand pesara guteba ngati tanya korora nyoma chandite buneye andara kuntebe nyinari kunyara ongigorire biasara edinde tinko na gusaba chibeso kororo kogechugu ingusaba chibeso heke bangi kimata ngago advisinga yabase kodaka yese ngango igorere ebiasara agoteba ngati okwerore singinchu konyorete bwarimu emetienye tisa yeyo ko tete bono nyomo akiote to nyomo mukungo magao akiontige bono emetienye tisa nche nabonko ina no rekero tete meidi gae gokonye oyimukane musubati muno yogo kwana ngiate to kobekera parali orasinyukore ni chenjirende akobeke metande go gesane gesa eretari ngati aro mobe agoteba ngati nande no eno osoro agoteba ngati tanche tiesteri mo ayo bwate gasi ndaranye twara ngikerenta nemne kikira gotebe akitiga gutebe kirenta ni tata ko iromo ngore kageyo to guteba ngane kirenta na komete tata nande na banchete ono gaki igo tata tanganjete tata kitari gona kwana ngi wakwana na kwana mwensi na pomurabe ba tata ngiko iromo nugoriga noje ngato kwana I'm in a very good mood na somire ra bana betire manye gochaga ngote mande kukwana naye ora magosa ao na re guteba naki akikwari gotiga tukongita mono kira ritu kombono na boni go mugongo ne tindi kunyara kunonye no gukore gasi gwa kwarara sukungaka sawa ngaitara gwaka njakero Ono take ton promise. Itukorinde lyonsi togweta naga. Ende nago kuna keiga keigo. Tobasa kotirimo kamusoro. Tobasa kominya gochyo. Na ndi ngasa kugokura. Atana marembo takete. Nde yani umurembe nte no oli yani umurembo tari goitu tari ngango itu ginkirete. Inche nanya gocha mune balimo ngotebinga raranse ngwake ote nayo gocha kwanya gonkulera ngaki ngake na ko Misiri asama woso gokora ndachaga muna na jirika na gwakire ba yeah Tegwana ni
riko kumwirire ngori eyu echainirire ta musigari okorora na 50 mbegete mesa inse igase sakararia mesa inse wenda ukuru mugati umwirire chai usina na bokorore sukari ere kabati ubekira ngori unga yanywireire umwirire bionsi anywe chai no mugati amaye kunywira ngori tiga mwirire kwanza anywe chai sai no mugati alafu ngori anywe lunch kiagera mwiti squeeze sokoro tamchitipo kuma na mama na barobe bakumubirire sukuma bari kumubekera no mafuta at least anywe ngori lunch wa mami no ne roro bono kendi ngio turakora agenda bekira ngori yeskari oiye besa wende ni chai yeyu umwirire alafu nabo kuira na sawa gukora kurwaro weterege gonte ngirira to agenda wa yani yana kubuli bomo kakuli atagosera muntu tiana arakubuli mate nagenda nganyora chisani igali lina kumwakona nchitama na busana lakini bona atigete ndagerenge mama na gwari gabo tinachi ko test kumbe gana mafuta atabu aberereti kwani ngiatete mugakonda kungiatete kurwasana yani okay bona ndo turate mbagwate sababu yuko tuangana kutiotereri bona mugakonde tatumu abo yani tiangote umede sabiri na afadhali asemo abo oyo no mongino oyo mama abo no muise ko yo mwana uri karioka alafu bona akitari bobe ndiye rukana era aroki nona etiga ya bandi na irengere lingi to bara tia cross trade echo tumanya ningi te wabe kesa na beke sawa motire mbokeri nandende kwabeka sino kebusigete yeri tamusigiate plus rende bono ntori kwamini bantu mugakoli no muoro sawa ande kwara mo bodi bozigento kirata kitakora rwa motara otote sawa bono ogoro mugatire ndo oyo brown to goro sweet ai mbe mwananchi ai nikiokolera baba nikiokolera baba kwa misiri gakinonda amugaka no ara tokorera ebinte bikembura na ekere ya tuleiga make sure nga matobe talia akibona matobe na kingo ngokora tato kabiga nandi mbragi ko kwamkwalire na nyoma tumukungu mo ngaini no ore tokonyara kwere liye chechi abana ngotambukio le che school boro ngene banga no yamo na bejirani abango na bugwe kantagete ngaini bombe tutageti ukoira ni school tugorane nkikera otorali nyumba sapa yake chisejire ndo chilira ya jira omena natete korosi no bukima omena tindi koli ngotwaro muikabo tukobwaki nekino maite and these are the mistakes atirende rero singecho mina very good mood kwale gotio kanyama ikora ba wanchuga tokotio kanyama ande yo karango bikaga tungoiga alipo tebia gabikunga ngole benura oro bali badali ko nyakani bako de kojuero ngoliri kairo motere motero nazo beko bokibo boge bakongente motero gotirimboki kotara atakuna ya waza kabo ya jaituga moro kyange bitonge very nice lakini bono na kwa iguru mugako litari kwa bundagerengia bono nabo kali tokorosi twarange bisabiri twamo mwingi mater bona ba nyore no korosi ndagira kira litukote bino nyatichi ne batui bakorosi ndagira babaragata kira lituko ne na bana bamwirera wirero na bara iri bino sinyonto sinyonto ko se yungo wari no ni sunje bona achakire ko ba fadhali no ni rungori yu natigiriro ko basabiri ate ne roros usaigo nari guti bago chando mugako ndi miaka yeri abara kini kerubo ilia ndiche limonyo genda mata ali moyo nde mwa toende bujali yentangani nere ga enkoro ya kabere akobekira no chuli tumbe kabisa igo tokotibe kaka tungu gatio kana ndi wali chidirisha chonsi asa baba konyo kubwata nanga ngagesale no soro bwena basubaji babiri bamenye nyomba baga ji alphabet leta chiriye ku osenero bi alafu njona ontenga ndumwana oru matebi ga no leta no basanu no sambu no nyugunyu no isugo zoro go okana izi ayege tege
Sawa. Tiganda araro goroga. Yalo sia mauliga itaratwe. Sawa. Ali kwe mukatara gotebi. Ali kwe tari machiko. Wewe. Tara gojimate. Ai ni bintu. Na ati akonya kuimuka kongitimo shande no mukungu kai. Danya la korega. Na ni mwe mangana. Tuko ikaransa kurumambi baka marako bosoro cyo nsabe kitoko yaki. Neba to kurusia ndagera mugondo ngwetererio uri na rigi chibesa. Oro gukwana kwa kana sabiri ara igwacha guncha. Genda tari kuguchaya sabiri no mwana umupore usigita abantu. Tanga mwisiko yo mwabondo uyu. Kana masikani kwa chito koitu asichi. Chama to kuruba. Mambi. Na chiopi mete. Kwa 20. Karusa gaki chengo ngodo sio. Nana ga kana ka. Kibona. Na waitire simi gotori koimoku. Ya. Ilikuwa ngakira badi customer nabo tuchitone medana nuro checham. Ndakia ina nyo ruwa nandi kulo nombona rukurwa ki customer chiantene nire. Lakini simi chokwa ngakira simi. Lakini amnyokeri. Anyway, na tengo to town onde tare sokuru ya neri yogo. Igal Jack's chemistry. No mai todoro. Usinyali. Na kamanya ekyo gako yo era ndapo tyari ekirega ndito munya ko ronde tari yoga tari amiine alafu mayikwirana kwani gwita bobe tari ya neri sokuru ya kwanya nkoro yani asalikiro moyo ngo usalikire ntembu yani wa ndito nkwa 400 gete chira ndito nkwa 400 chirega onge 400 inche gete chiri yoga ya Mina wate? Mina. Baidi chinande mbate mina chira. Wate chiga. Ono chibesi icho. Nabo kuntuma na chiro chelio. Sawa ne, edure tario. Ochedende bwangu. Ngochande. Karibu akipoti ngokurendera macho nebintu nari gusibya. Wono kari gusibya bintu. Wono gusina chinsa na chechi. Wono. Nakinyi wetu uko na gochanda umwana ominto. Gochanda umwana omino. Igotora tebu ngoyo ndi tata igora tete kongita. Igora minyo giti no mote no mbone gatinyi. Ano apata wage tibuya. Kurikira bono ayebunu mwagachi kwa manyiri eduka okogenda kujya ibintu byose biri gukorera imirimo yawo Osmo Traders Limited nigo babwate kitali